Sifumana kwivangeli engcwele ngokubhalwa nguLuka isahluko ngamashumi 23. Silesesho uqalela klavisi amashumi 3 sithintelwe lavisi amashumi 4 ifundeka ngohlobo. Ekaloku omnye wabenzi bobubi ababexhonywe wayemyelisa esithi ukuba wena unguye uKristu sisindise nathi usisindise. Waphendula ke omnye wamkhalimela esithi akumoyiki na wena uThixo. Ukwaku kugwetywa nje thina ke okunene sigwetywe ngokulungisa kuba samkela ukufanele sikwenzileyo. Kodwa yena lo akenzanga nto ngendawo. Wathi kuYesu, "Uzondikhumbule Nkosi xa uthe weza sebukumkanini bakho." uYesu wathi kuye, "Inene ndithi kuwe namhlanje uyakuba nam eparadisi." Eli lilizwi leNkosi. Thixo makasikele ukufunda kwayo ngoku zibe nginaphakade. Amen. Siphezu kwentaba yeGolgotha, sikwilizwi lesibini kumazwi kaYesu esemnqamlezweni ewathetha ewatolika. Lo mbhali obhala apha usibonisa uYesu esentabeni yeGolgotha, ngasekunene kukho ibhada nangasekhohlo kunebhada. iBhayibhile ithi ngamabhada amabini, uYesu yena uphakathi kwabo. Kodwa xa uyifunda iBhayibhile ayisiniki amagama alamabhada amabini, ithi ngamabhada. Emva kokuvula umlomo kukaYesu esithi baxolele kuba bayazi into abayenzayo, ethandazela imeko ajongane nayo, ethandazela ababulali bakhe, uthi ngoku lo ongaseleft xa evula umlomo eqala ukuthetha uthi if is a noun which refers to a condition. Vula umlomo ngaloo mazwi athi if wena unguye uKristu, if ungulaa mntu wawuthe unguye, ungenzeka into yoba le ndoda yayimvile uYesu ethetha noPetros esithi uPetrosi wena unguye uKristu unyana kaThixo senyangweni. Ungenzeka wamva ethetha lo mazwi yile nto esithi ukuba wena unguye unyana kaThixo. Sindise usisindise nathi. Save yourself and save us. Ngamanye amazwi uthi lo mntu sukuqala ngathi ukusindisa, qala ngawe ukusindisa. Wakube uzisindisile usindise nathi. Uvile lo mntu osemnqamlezweni noYesu kwivesi ye-35 nevesi ye-36. Uvesi 35 lisithi ilizwi wabasindisa abanye, makazisindise naye. Ze kuvesi we-36 lithi athi amasoldati ukuba wena unguye ukumkani wamaYuda zisindise. Wathula uYesu akaphendula, wanguYesu ungqina amazwi athethwa ngu-Isaya kwincwadi ka-Isaya 53 verse 7. Wakhandaniswa, wazithoba, engawuvuli umlomo wakhe. Waphendula elinye ibhada kwelinye icala lisithi akumoyiki na wena uThixo. Akumoyiki na uThixo. This man wavuma izono zakhe, waxela abantu abangamawisile xa bevuma izono zabo besithi ngemini yecawe ngo-11 athi amawisile xa yethetha sonile ngakuyo imithetho yakhe engcwele. Siyekile ukwenza izinto ebesifanele ukuzenza, bavuma izono. Nale ndoda elibhada yavuma izono, yathi thina sigwetywe ngokwawethu amatyala. Andisazi isono salamadoda amabini.
siyintoni kodwa kuthiwa they were criminals. Eyokuba bagwetyelwe ntoni andazi. We don't know the specifications of their charge. Asizazi, but nokuba babenzeni bathi xa yethetha lowesibini we deserve. Nokuba thina asazi benzeni kodwa uthi lowesibini we deserve. He owns yasibanga isono sakhe. Mamela uJC Ray kwincwadi yakhe ethi Evidence of Grace. Uyazibala lezinto. Uthetha nge-concern about i-compensation. Uthi kuye akumoyiki uThixo. That is the first thing ayithethayo. Akumoyiki uThixo. Thina silapha because we deserve ukuba simelana. Wathi xa igqiba wabhekisa kuYesu wathi uzundikhumbule xa usiza usekukumkanini bakho. Impendulo kaYesu yakhe yaphoza akakhawuleza uphendula ngoba uthi lo mntu Jesus is innocent. Akananyalo uYesu. Ukhumbula la mazwi ayethethwe yinkosikazi kaPilato. KuPilato esithi ungamsisandla lo mntu ngoba divine ngaye emaphupheni. Bakhumbula la mazwi. Wathi xa ejika wathi usunikhumbule xa usiza usebukumkani bakho. Wathi xa usiza usebukumkani. Ngamanye amazwi mhlawumbi lo mntu uyayiqonda iRevelation 1 verse 7 xa isithi uYesu uyeza ngamafu onke amehlo aza kumbona. Wathi xa usiza usebukumkanini bakho. Wasikhumbuza ke lo mfo uYosefu esentolongweni eselapho kwakhe indoda ephuphayo. Wathi wena uzokubuyiselwa esikhundleni sakho kodwa xa yejika uYosefu uthi uzundikhumbule wakulungelwa uthi khakanye kuFaro undikhuphe kuleni. Ngoku le ndoda ithi uzundikhumbule xa usiza usebukumkanini bakho. Remember means to recall into the mind with effort. That is remember. uYesu uthi namhlanje ndiyakuba nawe uparadesi. Hayi ngomso, hayi xa ndisiza kodwa namhlanje, today not tomorrow. Salvation of Jesus is not as tomorrow. Ayizi ngomso, insindiso kaYesu iza ngoku namhlanje. Ukuba thina siyaguquka ezonweni zethu sizifulathele izono zethu size kuye uYesu sicela uxolelo lwezono, uYesu uyasixolela asisindise. Athi today mamela thina mawisile xa ngiqukumbele athi amawisile ukujonga abantu abadinga insindiso kaYesu. Athi wonke umuntu unako ukusindiswa, wonke umuntu uyadinga ukusindiswa. Athi amawisile wonke umuntu angasindiswa. Athi amawisile wonke umuntu angasindiswa ngokugqibeleleyo. Athi wonke umuntu angazi xa esindisiwe. Atsho njalo amawisile ngoko insindiso eza noYesu emnqamlezweni yanceda ibhatha not tomorrow but today. Ngoku nakunaphakade. Amen.